Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 1er Zen. Nou pou konmans avek bann gran tit. Legliz Katolik i ganny en nouvo pret, Monsenyer Alain Harel ti ordonn Audrey Kongwai bomaten. Prezidan Wavel Ramkalawan pe debout ankor konman kandida prezidansyel Linyon Demokratik Seselwa dan eleksyon ki pou fer an Septanm. Son kandida vis prezidansyel se Vis Prezidan Ahmed Afif. Biro Statistik pe al fer en lodit pour regarde ki fason son striktir i devret sanze e ki resours an plis i bezwen, vi ki demann pour statistik pe kontinyelman ogmante. En group responsab pour resours imen sorti dan diferan letablisman touristik lo Praslin ek La Digue i swiv en seminar lo labi dan landrwa travay. Nou pas lo bann detay. Legliz Katolik i ganny son 22yenm pret Seselwa, i osi 17yenm pret dyosezyen e trwazyenm pret lorizin Sinwa. Se Monsenyer Alain Harel ki'n ordonn Audrey Kongwai, ki annan 34 an, konman pret. Antoure avek bann pret sorti diferan parwas, Kitia Kobre Kongwai i avans ver lotel pour demann lotorizasyon pour ganny ordonnen. La pret parwas Katedral Imakile Konsepsyon, David Alcindor, ti repas en pe lo parkour Audrey Kongwai depi 2014 ziska ki ti ganny ordonnen dyak le 14 Zilyet 2024 dan son parwas Anse Etoile, kot in grandi e fer son bann seminman konman en kretyen. Zis apre, Monsenyer Alain Harel ti aksepte pour ordonn li. Audrey, permets-tu de vivre en communion avec moi et mes successeurs dans le respect et l'obéissance ? Je le promets. Que Dieu lui-même achève en toi ce qu'il a commencé. Dan lomeli Levanzil Sen Zan, Monsenyer i koz lo diferan size, kot Zezi in demann bann krwayan pour krwar dan son parol. In osi tir serten morso dan lektir kot in demann bann ansyen pret pour donn sipor bann troupo. Kot in answit fer dyak Audrey Kongwai kler ki pou napa en saler, me en lavi senp. L'Église ainsi dévoile la présence de Jésus ressuscité qui devance nous, qui précède nous lors les routes humaines. C'est ce que Jésus exprime encore dans sa prière que nou finn tande ce matin. Jésus dir koumsa : Mon priye ou, Papa, pour ceux qui, grâce à leur parole, c'est-à-dire grâce à nos témoignages, croiront en moi, pour découvrir moi, pour connaître moi, afin que par moi, le monde capable te connaître. Donc j'ai la joie d'appeler Audrey, que Dieu met à part pour le ministère de prêtre, ministère presbytéral. Apre ki lakoral ti'n sant Litani de Sen, Monsenyer i fer lenpozisyon de men. Sa i moman konsekrasyon. E sa i swiv par bann lezot pret ki ti osi fer lenpozisyon lanmen. Pour que des prêtres, selon la loi, soient chargés d'offrir des sacrifices qui étaient l'ébauche des biens à venir. Son manman, Marie-Céline Marie, ti anmenn son resanz. Answit, Monsenyer ti lav son lanmen avek delwil sent, sa delwil ki pou fer son minister aport fri. Son papa, Benjamin Kongwai, ti anmenn kalis e losti. Le saint, pour le présenter à Dieu. Aie conscience de ce que tu feras. Imite dans ta vie ce que tu accompliras par ces rites et conforme-toi au mystère de la croix du Seigneur. Nouvo pret, savedir la nou finn ganny nou nouvo pret, e aprezan nou pou vwar lezot pret ki'n vin asiste sa seremoni. Per Aubrey ti fer lapriyer remersiman avan ki servis i terminen. Senyer Zezi, nou dir ou mersi. Mersi akoz ou telman kontan nou ki ou'n travers lesyel ou'n vin ziska lo lotel pour ou vin nouri nou. Nou demann ou pardon, Senyer, pour tou bann fwa ki nou'n mank respe anver ou lekor, ou disan. E nou demann ou, silvouple, Senyer Zezi, ogmant nou lafwa. Fer nou krwar plis dan ou lekor, ou disan ki ou donn nou dan sak lanmes. Amen. Servis in termin avek bann chan. Monsenyer Alain Harel in donn Per Aubrey responsabilite konman viker katedral, kot i pou atase avek bann zenn. Me mon byen kontan, mon zwaye, apre plizyer lannen ki mon pe espere. Me anmenmtan, i annan en serten lape, en lazwa dan mon leker pour sa levennman. E tenm pour ou seremoni ozordi, koz lo la? Mon'n swazir kolaborater, laverite, laverite pour mwan menm, pour mon resers personnel, laverite, e osi laverite par rapor a nou pei, pour bann diferan demars laverite ki nou bezwen fer pour en gerizon spirityel. Mon pa ni menm kapab mezire. Konpran? Selman ti, mon remersi Bondye tou sa letan konmsi i ti mon ve, mon dezir, alafen defen in akonpli. E la ki mannyer ou pou siport li dan sa lezot bout traze la konman in ordonnen? Manman, la okontrer, la ki pli for la. La nou bezwen tou parwasyen, tou bezwen priye kantite. Pour sirtou tou sa bann pret nouvo, Per Christian, Per Emmanuel, Per Aubrey, apre i annan lezot seminaris, nou bezwen priye kantite. Akoz defi, tantasyon dan lemonn ozordi, kantite. Well, mon vreman kontan. Mon annan lemosyon, mon en pti sagren, vi ki mon annan zis en sel garson, me selman, apparently, mon very happy. Ya, mon kontan pour li, son desizyon ki in pran. Anfen, sa i li. Mon met li dan lanmen Lesenyer. Parey Mari ti donn son garson, e mwan osi Mari, mon donn mon garson, Zezi e legliz. Per Aubrey pou baze Katedral Imakile Konsepsyon. Apre lordinasyon Per Aubrey Ponwai, Monsenyer Harel in demann bann krwayan e lakominote pour kontinyen priy pour bann pret. In osi azoute ki non selman bann zenn pret ki enportan dan legliz, me osi bann ansyen pret. E ozordi, nou viv en gran moman spirityel, en, parski lakter prensipal, se Lesenyer, en, ki, par lapwisans Lespri Sen, in konfigir li o Kris, en, pour ki li met li o servis di pep de Dieu, pour anonse laparol, pour prezide bann sakreman, me osi pour veye ke nou viv lasarite de lamour de Dieu anver Dieu, anver nou prosen, e ensi gide lepep de Dieu konm en paster a la swit de Zezi, bon paster. Donk, se en gran lazwa pour legliz, me legliz, li pa fer pour li menm, li. Legliz, li la o servis de lasosyete. E donk, mon byen kontan pour Sesel ki ganny en nouvo pret, en zenn pret, e sirtou ki mon finn nonm li, en, priyoriterman pour la pastoral des jeunes. Se osi en akt desperans, en, parski nou tou enportan dan legliz, en, menm bann ansyen, me osi nou bezwen prepar bann zenn, e bann zenn, bann temwen iranplasab de Levanzil, de set nouvote de Levanzil. Donk, se vreman en bonn nouvel pour legliz, en bonn nouvel pour Sesel. E nou'n vwar pour dir Sesel la, resaman, nou'n ganny nou trwa nouvo zenn pret. Petet nou konnen osi deor i annan bokou tantasyon ki nou pe demann lakominote. Alor, konm mon'n dir, fodre dabor nou ankouraz bann pret. E se vre pour bann parwasyen, me se vre pour bann fanmir, nou bezwen ankouraz zot e valoriz zot. Me osi parski si nou kontan en pret osi, fodre pa nou ezite pour enterpel li osi, pour valoriz li, me osi enterpel li kan bezwen. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in anons e aprouv nominasyon Prezidan Wavel Ramkalawan konman son kandida dan prosen eleksyon prezidansyel ki pou fer an Septanm sa lannen. Sa ti pandan konvansyon anyel LDS ki'n fer ozordi apremidi. Son kandida vis prezidansyel i Vis Prezidan Ahmed Afif. Pandan sa konvansyon spesyal, LDS in osi anons e aprouv son bann kandida pour tou le 26 distrik dan kad eleksyon Lasanble Nasyonal, Ladan i annan ki pe debout ankor pour distrik ki zot pe deza reprezante dan Lasanble Nasyonal, e i osi annan nouvo kandida ki pe ranplas serten MNA ki ti ganny elekte an 2020. Dan son diskour, Prezidan Ramkalawan in koz lo lakonplisman son gouvernman pandan sa dernyen 4 an e in osi met lanfaz lo fason LDS pou fer kanpanny pour sa eleksyon ki pe vini. Mon'n fini konmans dan bann meeting ki mon fer avek bann kandida. Mon'n fini konmans dir zot. E ozordi mon anvi ki nou, nou bann siporter LDS, nou bann aktivis LDS, nou bann dimoun ki lo frontline, nou gard nou de prensip. Premye prensip, mon anvi ki nou koz laverite a tou moman. A tou moman, koz laverite. Nou, nou pa pe vin fer fo propagann zis pour nou ganny eleksyon. Nou pou vin koz avek dimoun lo larealite. Nou pou vin koz avek dimoun letan zot mal konpran serten keksoz, nou pou eksplik zot. Alors, annou pa zanmen rod bat latet personn, parey ozordi mon pe antann letan mon ekout serten sa bann dimoun ki anvi vin politisyen, ki anvi vin Prezidan Sesel, kot zot pe koze. Alor, atas nou a tou moman avek laverite. Me dezyenmman, akoz nou, nou en parti politik ki napa nanryen pour nou per, napa nanryen pour nou kasyet, napa okenn mansonz pour nou koz avek dimoun, annou, silvouple, pa ensilte personn. Annou pa desann dan sa rigol ki serten sa bann politisyen ki anvi swadizan diriz sa pei, zot ladan. Nou, nou pa pou antre dan sa rigol. Nou pou reste lo laverite, nou pou prezant sa ki reel, nou pou prezant en semen pour nou kontinyen lo sa semen stabilite, prosperite, pozitivite, devlopman ekonomik, pour ki tou Seselwa i kapab viv byen, tou Seselwa i kapab ganny en meyer ozordi e en meyer demen. Nou pou annan en reportaz detaye lo sa konvansyon LDS dan bilten demen swar. A lokazyon Lazournen Enternasyonal Zanfan ozordi, Prezidan Ramkalawan in swet tou zanfan atraver nou bann zil en bon Lazournen Zanfan. Dan son mesaz, in dir ki avek bann zanfan ki ozordi nou selebre zot bann rev, zot lenerzi san limit, zot linosans e zot rezilyans remarkab. Sakenn de zot i en trezor e i nou devwar sakre konman en nasyon pour protez zot drwa, nouri zot talan e kree en lanvironnman kot zot santi zot an sekirite e kot zot ganny ekoute e valorize. I azoute ki gouvernman i reste ferm dan son langazman pour asire ki sak zanfan, nenport ki lorizin ou sirkonstans, i annan akse avek ledikasyon ek swen lasante de kalite e loportinite pour grandi dan en sosyete enklisiv e ki ranpli avek lanmour. Lo son kote, Minis pour Lafanmir, Spor avek Lazenes, Marie-Céline Zialor, i oule fer rapel bann zanfan ki zot ganny valorize, proteze, siporte e ki sa lannen zot pe renouvle zot promes, ki sa minister pe renouvle zot promes pour batir e osi kot batir pei kot sak zanfan i santi zot an sekirite e en pei kot zot drwa i ganny respekte. In osi annan en mesaz sorti kot Linyon Demokratik Seselwa ki oule sezi sa lokazyon pour selebre linosans, lazwa ek potansyel tou zanfan Seselwa. LDS in osi dir i krwar ki bann zanfan i lavenir nou nasyon e ki zot byennet, ledikasyon e drwa i devret toultan an priyorite. LDS in osi dir ki rekonnet bezwen pour envestir dan nou zanfan ozordi pour asire ki nou annan en Sesel pli for e pli prospere a lavenir. En lot mesaz, mesaz Komisyon Drwa Imen. Komisyon Drwa Imen i dir ki le 1er Zen i en zour spesyal dedye anver rekonnet drwa e byennet tou zanfan. I azoute ki Lazournen Zanfan i fer rapel lemonn devwar pour sanpyonn, protez e mentenir drwa sak zanfan ki pe enport kot zot sorti e zot sitiasyon. Komisyon Drwa Imen i dir ki dan Konstitisyon Sesel, lartik 31, i protez partikilyerman zanfan ek bann zenn ki montre ki mannyer lotorite i konpran zot bezwen ek vilnerabilite. I dan plan Biro Statistik pour revwar son striktir e evalye ki lezot resours ki i bezwen annan pour li kapab pli byen akonpli son manda. Biro Statistik i date depi avan lendepandans, letan ki zis en lofis dan biro, kot ti annan zis en lofis dan biro Premye Minis pei. Sa lantite i santi in sanze avek letan, me i pa'n deza annan en levanter detaye lo ki mannyer i devret transformen pour li an konformite avek bann nouvo norm enternasyonal. Biro Statistik i pibliy 137 bilten statistik tou le lannen. Dan sa bann rapor, i annan diferan statistik nasyonal, ki swa ekonomik oubyen sosyal, tel ki popilasyon pei, lakantite viziter ki vin Sesel e to lenflasyon. Pour fer sa louvraz, sa biro i anploy 38 travayer a plen tan, e letan i annan resansman nasyonal, i rod lezot dimoun pour fer serten louvraz spesifik. Me bezwen pour lenformasyon pe kontinyelman ogmante an vi son lenportans dan kad polisi nasyonal. Alors, eski striktir Biro Statistik parey i ete konmela e resours ki i annan pe permet li akonpli son manda? Sef Egzekitif Biro Statistik, Kevin Bistoquet, in eksplike ki demars in komanse pour rod en konsiltan endepandan ki pou annan sa responsabilite pour fer en lodit detaye lo striktir e resours Biro Statistik, sirtou anliny avek bann nouvo norm enternasyonal. E sa technical audit pour revwar en pe nou bann statistical processes, nou bann loperasyon, e osi nou striktir a demann statistics ki pli ale pe vin plis. I annan bokou digital transformation osi ki nou bezwen revwar. E sa assessment pour ed nou, pour nou kapab reorganize nou kapasite, nou striktir, pour nou kapab delivre lo sa bann servis. Biro Statistik nou vwar ki data i vin pli konplike an term lekonomi, bann social indicators, tousala. E demann i pli konplike. So nou bezwen dan nou kote kot nou revwar en pe nou striktir, revwar en pe ki mannyer nou anmas lenformasyon, analize e disseminate, report lo la. I annan trwa nouvo bilten statistik ki sa biro pe al konmans pibliye sa lannen. Sa i statistik lo lanvironnman, klima e lenformasyon ki analiz diferans e inegalite ant zonm ek fanm dan diferan laspe lavi. Konpetans travayer sa biro pou alors en size ki sa konsiltan pou osi bezwen evalye. Nou manda i kolekte statistik. So nou pe reget ki mannyer nou kolekte statistik dan fason pli efficient, ki pa pran bokou letan, akoz konmela i annan bann users ki bezwen lenformasyon vit, direk, e osi analysis i vin pli vit. So i annan bann digital programs, bann software program ki ganny servi pour nou kapab fer sa bann analiz pli vit, pour nou kapab meet demann sa bann users. Sa konsiltan i pou donn nou bann rekomandasyon ki mannyer nou pou restriktir nou current organization office, si pou annan bann nouvo departman, divizyon ki pou ganny mete, diferan unit, kantite statistisyen ki pou ganny mete dan sak sa bann seksyon, e osi ki bann skills gap ki manke. An se moman nou napa, in the local, nou napa bokou statistisyen an demann. So nou pe ganny bokou dimoun ki'n fer degre dan business administration. Modernization ek transformation, mon war ki i annan en mankman dan data science, data analytics. Msye Bistoquet in fer resorti ki sa levalyasyon pe ganny fer an menm tan ki Biro Statistik pe osi revwar son lalwa, Statistical Act. In tonm zis byen sa letid akoz nou pe revise nou Statistical Act e pou annan bann eleman ladan ki pou reflekte lo konfidansyalite lenformasyon. We do collect sensitive data, me nou manda i pa pou publish sa bann individual data. Akoz i vreman sensitive e nou bezwen respect the confidentiality clause. Selman, in terms of working with government organizations, i annan bann serten eleman, bann serten policy, planning ki bezwen disaggregated lenformasyon. So sa nou etabli en memorandum of understanding, MOUs, oubyen data sharing arrangement, kot nou share en pe sa bann lenformasyon, me pa an detay. So, nou apel sa anonymized data. So, yes, an se moman, nou napa en proper framework, striktir an plas, me sa i enn ki, hopefully, sa konsiltan i ava adres en pe sa bann challenges e provide recommendation. Sa konsiltan i sipoze konmans sa lodit an Septanm sa lannen e i pou annan 90 zour pour soumet son rapor. Departman Tourizm in organiz en seminar lo ki mannyer pour fer fas avek labi dan landrwa travay. Prezan ti en group responsab pour resours imen sorti dan diferan letablisman touristik lo Praslin avek La Digue, sa ti fer resaman kot lotel Oasis Praslin. En ventenn responsab resours imen sorti dan diferan letablisman touristik lo Praslin e La Digue in swiv en seminar ki Departman Tourizm in fer avek bi pour finaliz SOPs, sa ki nou apel li Standard Operating Procedures an Angle. Kot la zot in sansibiliz bann lorganizasyon lo ki mannyer pour pratik e adres serten sitiasyon labi dan landrwa travay. Labi i kapab vin dan diferan fason, tel ki labi seksyel, bullying, diskriminasyon, parmi lezot. Direkter pour Devlopman Resours Imen kot Departman Tourizm, Diana Kat, i dir i vwar nesesite pour bouz devan avek devlopman SOPs dan landrwa travay dan letablisman touristik. Tourism Department in deside pour nou zwenn avek bann Human Resources Managers dan bann letablisman touristik pour kontinyen en travay ki nou'n konmanse depi 2022, kot nou'n ti'n set up en working committee pour nou koz en pti pe lo bann laspe abuse in the workplace. E nou'n realize ki nou devret bouz en pti pe pli an avan avek sa travay ki nou'n konmanse. Konmans devlop bann standard operating procedures pour nou kapab donn bann letablisman ki napa SOPs an plas pour report and address abuse in the workplace lo lafason pour zot fer li. Responsab resours imen kot lotel Patatran La Digue, Tania Duval, i dir ki sa seminar in fer li aprann keksoz nouvo ki i pa ti konnen. Mon'n aprann ler bann dimoun pou ganny prosekite, konbyen letan tousala i pran e konbyen lannen osi ki sa dimoun i kapab ganny kondannen. E sa pour mwan i en keksoz en pe nouvo akoz mon ti krwar ler i annan bann abuse dan landrwa travay, sa dimoun i pey en lamann e i fini koumsa. Apre ler Arid ti pe koze, ki nou ti pe koz bann viktim osi, ki annan bann keksoz ki pa ariv, ki zot anmenn kot lanplwa, me lanplwa pa anmenn devan osi, ouswa kot sa dimoun in fer son konplent kot kordgard e i pa ariv kot AG's office e tousala, bann pti keksoz koumsa, mon'n pick up en pe. Reprezantan ARID, Andy Bristol, i dir ki parmi bann rapor ki zot in gannyen i plis avek bann etranze. Si bann etranze i annan problenm saler, i annan problenm overwork, e parfwa annan problenm akomodasyon osi. Kot landrwa kot pe dir nou pou reste pa lo sa standar. I annan vizit ki nou'n fer, ti annan zofisye lasante avek nou, saniter, e zot menm dir, be nou pa ti konnen si sa landrwa i koumsa. Sa seminar pou osi fer lo Mahé le 17 Zen kot lotel Blue Hills, Sans Souci. Departman Sanzman Klima in konmans demars en trwazyenm langazman apele National Determined Contribution 3.0. Zot in fer sa dan en latelye ansanm avek diferan partner ki pe ede pour konmans prosedir nasyonal pour devlop sa langazman. Ti dan lasal konferans Eden Bleu ki plizyer partner ti zwenn pour diskit lo bann diferan travay ki zot pe fer an se ki konsern sanzman klima. Dan son lentervansyon, Sekreter Prensipal pour Sanzman Klima, Tony Madoua, i fer resorti ki en pe letan pase, zot ti soumet enn sa langazman. Sa trwazyenm langazman se pour amelyor lo sa de avan, pli presizeman, sa enn ki'n ganny met azour an 2021. Commitments i basically tou bann aksyon ki nou'n dir nou pou fer pour ede redwir lemisyon ki nou emit dan latmosfer. So, pour Sesel, par egzanp, bann sekter, landrwa ki nou emit en bon pe, se sekter lenerzi. So, sekter lenerzi, ler mon koz sekter lenerzi, transportasyon e elektrisite. Sa i de landrwa ki'n ganny highlighted dan previous NDC e pou osi aparet tre for dan sa enn nouvo. Me kekfwa ki a gete se eski i annan fason pour ogmant sa target ki nou'n dir kantite nou pou redwir. Dan current NDC i koz lo 26.4% rediksyon lo emisyon nasyonalman. So la, dan sa enn nouvo nou pou gete whether it's sa target ki nou'n set i ankor still true, or nou kapab ogmant li en pti pe plis. Msye Madoua i dir ki dan sa nouvo National Determined Contribution 3.0, zot pou evalye kwa ki zot in mete e koman pou revwar zot lanbisyon anver zot langazman pour sanzman klima. Dan bann prezantasyon, zot in montre en pe kwa ki zot in fer dan zot NDC oparavan, ki bann defi e vwar lapros e solisyon pour sa enn nouvo. E la Departman Sanzman Klima pe travay pour zot kapab soumet sa NDC an Septanm e a ganny prezante kot konferans lo sanzman klima COP30 Brezil an Desanm. Si ou recall, pandan last stocktake ki ti ganny fer Dubai dan COP, i ti montre ki ler zot regard tou sa bann updated NDC ki nou ti submit, parey sa enn ki nou ti submit, azout pour tou bann lezot pei ki form par sa lagreman, i montre ki nou pa pou achieve nou target pour kit logmantasyon between 1.5 a 2% tanperatir. So, ti annan en call pour bann pei dan zot nouvo NDC ki la ki nou pe travay lo la, zot ramp up zot lanbisyon, zot commitment. So ki nou kapab maintain e reste lo sa traze pour ariv, pour kit tanperatir from ogmante plis ki 1.5 a 2%. An plis ki sa, Msye Madoua i fer resorti ki an plis ki aksyon mitigasyon lenerzi avek salte, i osi annan lezot landrwa ki zot pe konsantre lo la, sirtou adaptasyon. Si ou regard nou updated NDC, i koz en pe lo en pe sa bann nature-based solution parey nou blue carbon ecosystem in mansyonnen. So la dan sa enn nouvo, nou pral ranforsi en pe plis sa langaz ladan, e osi met en pe plis figures in terms of kwa ki nou pou fer, sirtou avek bann aksyon ki enkorpor en nature-based solution. So, enn de keksoz ki nou'n fer from nou last updated NDC, parey zot konnen, nou annan bann diferan progranm pour sekter lenerzi, sirtou lo kote promosyon plis adopsyon lenerzi renouvlab. Sa i en keksoz ki kontinyen. Sirtou bann sistenm fotovoltaik. E tou dernyerman nou pe diskit avek Minister Finans pour finaliz enn de bann incentive scheme pour ankouraz plis ladopsyon. Lo kote sekter transportasyon, i annan proze ki pe ganny enplimante par Departman Transpor ki pe focus en pe plis lo what we call green mobility. Departman Sanzman Klima i dir ki i annan travay ki zot in fer lo lakot, sirtou pour ranforsi bann lenfrastriktir, konstri plizyer miray ros, ensi ki plant bann pye dibwa tel ki vouloutye, parmi lezot plant ki ede dan proteksyon lakot. Sekreter Prensipal pour Sanzman Klima i dir ki zot pou ranforsi bann travay e fer sir ki i rantre dan sa nouvo NDC. Minister Lasante in donn Minister Ledikasyon serten materyo edikasyonnel lo lenportans nitrisyon. Sa i dan kad en proze ki sa de minister in enplimante depi lannen pase pour kontinyelman edik zanfan, paran ek ansenyan lo lobezite. Sa donasyon ti fer dan en rankont kot lekol segonder Mont Fleuri bomaten. Lobezite i reste en konsern pour pei. Souvandfwa, sa ki annan bon gou dan labous, se sanmenm ki ede ogmant lakantite ka lobezite. E vi ki bann zanfan pa ganny eparnye, Minister Lasante in vin avek en lide pour met lanfaz lo problenm lobezite dan bann lekol. Sa i atraver en donasyon posters, feye ek liv ki pou ganny partaze dan tou lekol piblik e menm prive pour kit bann etidyan azour lo lafason ki zot devret manze e bwar. Stephanie Denous, ki nitrisyonis prensipal dan Minister Lasante, i koz plis lo sa problenm lobezite. Nou ganny sipor atraver SANOI program, ki en progranm rezyonal ki asiste lezot pei osi, parey Moris, Madagaskar ek Komor. E la nou ganny finansman atraver EU avek IOC pour nou kapab devlop bann materyo nitrisyonnel, ki zisteman pour adres en pti pe bann problenm food insecurity avek malnitrisyon dan nou pei. E parey nou konnen, Sesel i annan en vreman o to lobezite. Avek zanfan, i fasil pour nou kapab fer sa sanzman eating habits at en laz ase boner. Ki mannyer zanfan i kapab fer sa swap from junk food to bann healthier options, e nou'n met li atraver bann portre. Si nou mazinen en fason vizyel pour nou kapab pas sa lenformasyon avek zot. E anmenmtan osi, nou le promouvwar en pti pe bann fason manze ki pli nitritif e pli bon pour zot lasante, ki pou ede avek zot devlopman. Zanfan i ganny akse avek bokou junk food e zot konsonm bokou keksoz dou san pran kont ki zot lasante i an danze. Madanm Denous ti partaz en pti video pour zisteman montre bann etidyan lekol primer e segonder Mont Fleuri ki ti prezan kot sa seremoni, diferans lo lefe ki junk food i annan dan lekor konpare avek manze nitrisyonnel. I annan bann bwason parey slush, milkshake e limonad, menm si zot pa neseserman ede redwir ou laswaf parey delo ti pou fer. E la di donk pli difisil eksplik sa avek sa, swap hot dog plito avek en wrap, dan plas avek nuggets, plito en bon kebab, dan plas biskwi gato dou, petet swap avek bann bon lakrenm ouswa pistas, ouswa zis swazir bann. Lobzektif en tel donasyon se pour ed sa bann zanfan annan plis konesans e sansibiliz zot lo kwa ki zot devret manze e bwar. Se Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ki ti donn sa donasyon avek Direkter Zeneral pour Sipor Laprantisaz e Bezwen Spesyal dan Ledikasyon, Désiré Hermitte. Lo kote ledikasyon, Alisa Serré i dir ki sa i form parti proze ki Prezidan ti met an plas lannen pase e zot pe ede enplimante. E nou'n organiz sa seremoni pour nou kapab demontre bann lasosyete an antye, Minister Lasante, lo Marie Praslin La Digue, nou le emphasize en pti pe plis pour zanfan konpran byen lafason pour pa manz junk, fer en pe plis egzersis. So, avek sa bann posters, videos ki in ganny display ozordi, nou pou servi li dan tou nou bann lekol, nou bann tuck shop operators, pour zot kapab fer sir ki zanfan i pe manz ase byen, manz healthy diet, manz byen, fer legzersis dan lekol, an vi ki nou annan problenm obezite. Bann etidyan lekol primer Mont Fleuri ti perform sanson sante par Tania e Maria ki koz lo lasante. Minister Ledikasyon ansanm avek Minister Lasante pe kontinyelman enplimant bann mezir respektif e rod fason pour amelyor ledikasyon nitrisyon dan bann lekol. Tahani Malbrook i gran ganyan konpetisyon Hackathon, en konpetisyon ki onor inovasyon, dedikasyon ek lakonplisman remarkab dan domenn teknolozi. Seremoni prezantasyon pri ti fer Vandredi le 30 Me kot Liniversite Sesel Anse Royale. Sa konpetisyon anyel ti fer semenn pase kot ti osi lokazyon pour komemor Lazournen Sosyete Enternasyonal Telekominikasyon avek Lenformasyon. Tahani Malbrook ti resevwar son pri konman gran ganyan dan konpetisyon Hackathon, apre ki'n fer konpetisyon kont 28 lezot partisipan sorti dan 12 lekip. Konman parti sa konpetisyon, i ti annan 24 erdtan pour kree en laplikasyon nimerik baze lo tenm Gender Equality in Digital Transformation, ou an dot mo, egalite ant zonm ek fanm dan transformasyon nimerik. E pour fer sa, i ti servi resours kot Liniversite Sesel Anse Royale. Manmzel Malbrook ti en pe timid e pa ti oule fer en entervyou avek medya. Mario Chopi, ki ti pe travay li tousel konman Rio Team e ki ti ganny dezyenm pri, i dir sa konpetisyon ti ase entansiv. Mostly ki mwan mon problenm in vini, i zis pour authentication, mon kapab log in, mon keksoz konman bann chat. Apre pour mon kapab fer sa chatbot ki zot ti pe dir, so mon dan pase mon al fer en game hub. So sa ki bann challenges ki mwan mon'n aprose, mon gannyen avek. App ki ou'n fer, ki son use li? I pour kit bann lezot dimoun, espesyalman pour promote parey gender equality zot ti pe dir, pour kapab donn lezot dimoun platform pour zot kapab war ki zot kapab study, oubyen ou kapab komann lo la parey ti kominike. So, pour kapab devlop ou skills, oubyen pour kapab fer ou further ou knowledge lo en keksoz dan IT. Analis senior pour progranm DICT, Kevin Marie, i dir zot satisfe avek nivo partisipasyon e kalite travay ki'n ganny prodwi. Partisipasyon, honestly, i pli byen ki bann lannen avan. Akoz bann lannen avan, nou'n fer marketing lo ki mannyer nou'n war keksoz i ete, e sa lannen nou'n bouz plis kot lekol. Parey zot war, i annan plis manrmay SIT la, e osi sa lannen i annan plis manrmay UNICE. Akoz ki nou'n fer, nou'n sanz dat ki nou fer hackathon, pour manrmay pa pe fer legzanmen, zot kapab partisipe. E partisipasyon pour manrmay zot menm, mon war plis leksperyans, actually. Mannyer zot pe code, mannyer zot pe fer keksoz, tanzantan mon pase, mon war zot, zot konpran ki annou fer si sa aplikasyon i marse, avan ler mon fer li zoli. So, sa i de keksoz ki mon war pour partisipasyon sa lannen, plis partisipan, epi pli bon lekspertiz lo kote mannyer zot pe code zot bann progranm. Louvraz ki mon pa ti pou ekspekte pour 24 erdtan, akoz mon fer sa konman en profesyon, e dan en mwan, keksoz ki mon bezwen donnen, mon pa ekspekte war li dan 24 erdtan. Be selman manrmay in travay menm, en. Sa lannen, sirtou sa fiy ki'n gannyen, Tahani, mon pase 7 er diswar le 23 Me, i dir mwan, "Sir, mon pres pour fini." Mon demann li, "Ki mannyer ou pres pour fini, Tahani?" Selman in donn en kek, zot pe donn bann louvraz ki mon pa pe ekspekte pour 24 erdtan, meaning ki zot pe fer pli byen ki sa ki mon ti pe ekspekte pour 24 erdtan. Ler ti adres bann dimoun prezan dan lasal, Vis Sanselyer Liniversite Sesel, Joël Perrault, ti remersye sipor ki Departman Teknolozi Kominikasyon, Lenformasyon ek Konsey Nasyonal Lazenes pe mete dan sa konpetisyon. I dir i annan gran potansyel pour komersyaliz bann travay ki'n ganny prodwi. We always feel that we've been supported by DICT, not only for hackathon, but they do employ our students, and also they have promised, I will just say, to help us more in our IT plans that we have for the university. So thank you so much. This year, I would like also to commend SNYC, because I know you started competitions at SNYC, and supporting this one, it shows that you are committed to give something important to the youth, but something that will contribute towards the progress of Seychelles. So bravo to you for doing this and supporting us. And at the university, you started with this, but now we have in our structure a center for innovation, means from what you have created, you can continue developing this idea and make it into something that we can commercialize. We also have another center that's quite new, which is a business development center. It's not only creating the idea and getting it to, you know, fruition, but also maintaining it as a business. So we have this that can help you as well. So the university, we're here to support all those startups that maybe can bring something more fruitful for the person who comes up with the idea, but also can be a very good business for the future. Don't stay away, and after this competition, you can still come back and talk to us, and we can have conversations and see how we can support you to move forward. Sa konpetisyon Hackathon ti son setyenm edisyon, organize par DICT, Liniversite Sesel e SNYC. Premye edisyon ti fer an 2016 e ti arete tanporerman ant 2019 a 2022 akoz pandemi COVID. Plizyer levennman pe ganny organize atraver lemonn pour selebre lazournen ansyen etidyan ki'n etidye Lafrans, e sa i tonm le 12 Me ziska le 30 Zen. E sa lannen, Lanbasad Franse pour Sesel in organiz en levennman kot Bibliotek Nasyonal pour anmenn ansanm bann ansyen etidyan ki'n etidye Lafrans avek etidyan ki pe al etidye Lafrans. Sa i avek bi pour selebre mobilite enternasyonal frankofoni e lespri lesanz kiltirel pour ankouraz etidyan e lezot dimoun pour etidye Lafrans. Liniversite Grenoble Alpes i sa liniversite an Frans ki Estelle Barrault in al kontinyen son letid pour en kour dan lekonomi apre ki in ganny en labours gouvernman Franse pandan peryod 2013 a 2018. Estelle i parmi bann ansyen etidyan Seselwa ki'n etidye Lafrans ki ti prezan kot sa levennman ki lanbasad Franse in organize pour selebre lazournen ansyen etidyan Lafrans. Bi sa rankont i pour zot partaz zot parkour avek bann etidyan ki pe vini konman en fason pour zot anvi etidye Lafrans e osi enkli La Réunion. Se bann etidyan sorti lekol fransez ki'n asiste sa aktivite. Mwan, mon ti sel Seselwa sa bann letan. So, mon ti vreman, vreman bezwen debrouye lo mwan menm pour get used to fason fer. Mon ankouraz okenn dimoun ki ti a kontan pourswiv zot letid siperyer Lafrans pour fer li. Akoz ler ou'n ariv Lafrans, mon kapab dir ou dan en hub Lerop la. Ou annan bokou diferan mwayen transpor a ou dispozisyon. Tren, bis, e i fasil pour ou explore diferan pei ler ou Lafrans, e li menm li Lafrans i miltikiltirel. Pa bezwen per Franse osi. Mwan osi, mon ti etidye Franse parey nenport ki dimoun, depi lakres ziska Espagne. Mon pa'n fer nanryen ekstra pour swiv en parkour skoler plis Franse. Mon ti swiv en normal. Apre ler mon'n ariv laba, dousman, dousman, mon'n amelyor mon lekor. Minis pour Lekonomi Ble e Lapes, Jean-François Ferrari, ek Sekreter Zeneral Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar, David André, in osi prezan pour partaz bann bon souvenir ki zot in eksperyanse ler zot ti etidye Lafrans. Bann etidyan in osi ganny plis konpetans lo detay sorti lasosyasyon Amirant ki donn sipor etidyan Seselwa ki reste Lafrans. Anbasader Lafrans pour Sesel, Olivia Berkeley Christman, i eksplik plis lo ki sa labours gouvernman Franse i ofer pour bann etidyan. Du gouvernement français, donc des Seychellois qui sont actuellement en France ou qui vont partir en France pour la rentrée de septembre prochain. Et donc, on est heureux de pouvoir proposer ces formations, mais nous constatons qu'elles sont souvent encore trop peu connues. La France permet aussi de faire des études supérieures dans des domaines, alors bien sûr en français, dans les langues plus traditionnelles ici d'enseignement du français, de français langue étrangère, mais il y a tout un panel aussi de cursus, que ce soit en droit, en relations internationales, dans des matières plus techniques aussi, ça peut être des études d'ingénieur, ça peut être aussi des études dans les domaines de la santé, les domaines scientifiques. Et donc nous aimerions que plus d'étudiants seychellois se tournent aussi vers la France pour y faire leurs études. Alors, il y a pour l'inscription à l'université en France, il faut avoir un certain niveau, un niveau B2 de certifié en français, mais certaines formations sont aussi dispensées ou en bilingue, en français-anglais, ou parfois même en anglais, dans des matières un peu techniques, technologiques. Nous avons certaines grandes universités techniques dans toute la France qui dispensent des enseignements et qui ne sont pas forcément exclusivement en français. De voir aussi chaque année, quand nous diffusons les appels à candidature pour les bourses du gouvernement français, lorsque nous avons aussi des interventions de Campus France. Alors, le bureau Campus France ne se trouve pas aux Seychelles, mais il se trouve à Maurice. Mais nous avons une personne qui s'en occupe, qui peut répondre aux questions pour les choix de formation, pour ce qu'elles peuvent permettre, et puis les continuités, et puis aussi toutes les opportunités que des formations francophones ouvrent aussi pour les Seychelles dans le monde de la francophonie. Vous êtes membre de l'Organisation internationale de la francophonie, et le fait de pouvoir se projeter aussi après des études dans un pays francophone comme la France vous permet aussi d'avoir des opportunités d'ouverture d'emploi dans le monde francophone. Lazournen ansyen etidyan Lafrans pou kontinyen son selebrasyon ziska lafen Zen sa lannen. Vous aider sur la formation à la rédaction. Lakoral Nasyonal in fer en konser yer swar State House, e anviron en santenn dimoun ti asiste. Bi sa konser sete pour ramas larzan ki pou al anver en fon pour konstriksyon nouvo lopital Sesel. Sa lanmizik par Patrick Victor ti enn bann sanson kreol popiler ki Lakoral Nasyonal ti konmans son konser avek. I enn parmi en kenzenn laranzman mizikal dan repertwar sa lakoral ki i ti performen pour sa sware. Nou fer diferan zanr lanmizik nou. Klasik, pop, gospel. So, zot pou tann en pti pe varyete, en pti pe de tou. Bann lanmizik en pe kreol menm, se, bann lanmizik tradisyonnel osi, kreol, angle, franse e osi sinwa osi. Ledikasyon mon manman, ozordi mon plen lakontantman, mon leker i lour ek santiman. O manman, o manman. I ti osi annan bann artis ki ti'n ganny envite pour akonpanny sa lakoral. Sa i Minis Rangasamy ek son madanm Erica, e artis veteran Jean Ali ek John Vital. In 7 an milor, ti pe al lapes aswar, al lapes aswar, pour li ganny pti pwason. Lakoral Nasyonal ti'n organiz sa konser pour en bonn koz. Sa se pour anmas larzan ki pou al anver konstriksyon nouvo lopital Sesel. Konman Lakoral Sesel, nou vwar pour dir nou kapab kontribye nou osi. So, nou'n fer sa konser an kolaborasyon avek State House pour nou kapab raise en pe fund, pour nou kapab zis mete pour fer sa lopital vin en sikse. Akoz zot in fer State House, me pa en landrwa pli gran, pe anmas plis larzan? Well, parler petet lo kote lakalite lanmizik osi, ki nou annan, par egzanp, dir, i annan en pe, for bann lanmizik en pe klasik, en pe silans, nou osi annan bann pop tou ladan, me selman pa bann lanmizik konmsi ki en pe boop, boop. So nou dir, why not? Tou dimoun ti ava pou vin State House, vin en landrwa ki, ou konnen, pa tou dimoun ki ganny sans vini dan State House. So, la nou'n dir, why not? Nou seye, nou gete, e it's a good purpose as well. Vi ki Sesel ki pe fer sa lopital, so why not? Seselwa ganny sans vin State House, nou raise fund pour nou lopital. Ti annan en santenn dimoun ki ti'n vin asiste sa konser yer swar. Nou annan de kominike lapolis. Lotorite Ezipsyen in enform lotorite Sesel ki enn bann Seselwa ki ti dan prizon Lezip, John Venda, in mor. Gouvernman Sesel i an kontak avek lotorite Ezipsyen pour etabli sirkonstans otour son lanmor e pour repatriye son lekor Sesel. Sa zonm ansanm avek de lezot Seselwa ti dan prizon Lezip depi Avril 2011. Zot ti kondannen pour trafik drog. Departman Zafer Etranzer in dir ki i pou kontinyen pourswiv negosyasyon avek Lezip pour en lagreman transfer oubyen lesanz prizonnyen pour ki sa de prizonnyen ki reste i kapab ganny transfer Sesel pour konplet son santans. E sa kominike i sorti kot Departman Zafer Etranzer. An sa ki konsern kominike lapolis, en zonm 23 an sorti Perseverance ki ti admit dan unit swen entansif Lopital Sesel dan en leta kritik swivan en aksidan in mor ozordi apremidi. Dapre rapor inisyal lapolis, sa zonm avek en lot garson ti pasaze dan en transpor ki ti al bat avek en pye dibwa e al rann lapel anba semen Petit Paris le 18 mwan pase. E Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti bezwen entervenir pour retir sa enn ki'n mor e sa lot pasaze ki ti'n pri dan transpor. Sa i senkyenm aksidan fatal ki lapolis rekorde sa lannen. Mersi pour swiv.